Ntawm no yog lub tsheb uas wb tab tom yuav tsav los mus rau tom tias lub zos Thab Laj no na. Txoj kev mus ntawm no na, txoj kev no txoj me me ntawm no mus rau tim no na. Mus txog tim no ntxeev roob mus rau nraud lawm. Ces wb tab tom los txog ntawm no wb los saib lawv cov pob kws thiab yuav saib ib tug txiv hlob nyob rau hauv lub tsev no. Ces kuv coj peb mus saib nws lub tsev na, seb nws lub tsev, nyob nws lub tsev nws muaj tsawg tus. Npaj siab peb mus saib tau na. Tab tom nkag mus ntag. No yog cov tsawb na, cov noj na. Tab tom nkag mus na. Ntawm no yog tus dej uas ntxhua khaub ncaws no. Dej ntxhua khaub ncaws. Ces tej vaj tse zoo no, nej nyob peb yaj sab txom txom nyem ces li no xwb ntag na. Pab leej twg saib pom no los pab hlub es pab mus txhawb lawv thiab, coj lawv los paub peb tus Tswv thiab. Thov Vajtswv pab rau lawv thiab kom tsis txhob txom nyem no. Yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav los mus saib lawv lub tsev ne. No, yuav los tsev lawm, tus yawm ni, tus yawm chaw ntej ni lawm. No tab tom ua mov su noj na. Ua mov pub npua na, hau qhauv pub npua na. Peb los xauj lawv lub tsev na. Muaj lub no lub maiv puas yog? Lub maiv na. Tseem ua tau tej lub nws yus tsis paub tias yog maiv tau dab tsi lawm na. No, lub no lub maiv pob kws na. No, rho lub no rub xwb na. Ces tej ntshai nws kuj muaj zog kawg thiab, thiaj rub tau. Ces lub no, lub nram no ne yog lub maiv nplej puas yog? Lub maiv nplej na. Qhov no na. No, rov qab los na. Saib tej rooj noj mov na. Ces tas li xwb.